Matchotjok, chu·sokjok iade. Chu·sokgeng ong·kuja, chu·sokna seng·a ong·ja, chu·gimik ong·man·jok. This is perfect, completed. Uni gimin agana, ka·sachakao gamgnanggipa Isolsa, uni ka·sara bang·beachi an·chingna ka·saaha. Uni gimin an·ching sigiminrang ong·oba Kristoo an·ching tangchapiljok. Aro iano bilongen clearly seaha, an·ching ka·sara bebe ra·achi mo an·ching gimikan jokaniko man·aha. Mo da·o changsa poraiatna ne. Indiba ka·sachakao gamgnanggipa Isol, je ka·sara bang·beachi ua an·chingna ka·saaha, uani gimin an·ching paprango sigimin ong·oba, ua an·chingko Kristo baksa tangchataha, ka·sachin na·simang jokatako man·aha. Praise the Lord. Uni gimin Isolni part-de mai? Ka·saaha. Isolni part-de mai? Jisuko chisolona re·angna gita mo, owatahaba Jisu an·tangba chisolo siaha. Aro Isolni part-ara mai? Jisuo bebe ra·ani through an·chingna Gisik Rongtalgipako on·enga. Ia gimikde Isolni part. Ma·siengjok mo? Clear ong·ama ong·kujaenga? Isolni, jeko Isoloni, iade gimikde Isoloni, Isoloni, jokaniba Isoloni sokbaenga. Indiba na·a aro angniba maiba chona kam dongkuenga. Aro ia kamde an·ching iako bilongen ka·e man·gen gita ong·ja. Maina kam ka·na man·giparangsan janggi jokode, de, kamchi janggi jokode, inde jerangan kam ka·na man·ja, haida buchuma budepa ong·jok, ba saobade atchiaoni mo, an·ching differently able ine agana, skangde handicap ine jakkala, atchiaoni mamingko dakna man·ja, uarangde jokjawa. Ba uiachi jokaniko man·ode, knowledge-chi jokaniko man·ode, indide jerangan poraskia dongja, uiani dongja, bimane jokjawa. Uni gimin, Isolde uni jokaniko on·engjok, an·chingni part-ara mai, jeko kam ka·gijaba, mitam kam donga gita, ua kamko an·ching nigen ne. Bible-o jeko agana, iakode dakchongmotna nanggen. Indide jokaniko man·gen. Iako ka·sapae anga jeko aganja, ukode knanabe ne. Mitamde chanchigen, o, uni ortode, an·chingniba maiba kam ka·na nanggen, janggi joknade. Oe, mitam kam, chonchona kam an·chingni donga, uko an·ching da·o tale ra·gen. Mai kamko an·ching ka·na nanggen? Mai dakgipa step? What must I do to be saved? Na, Philippio saksa jailer sing·a, Paul aro Silasko, Silas aro Paulko mo, jailer-ara sing·aha. Indide, jokna maiko dakbo, maiko dakgen? What must I do to be saved? Waljatchio banggrijok, chanchia patokni gimin katangaha, an·tangko so·otna gita, suicide ka·na gita, tonwalko bikotaha, unon Paul chrikaha, "Ei, chinga gimikan dongkuenga, an·tangko so·otnabe." Unon re·bae, tochiko ra·bae, ja·sku dipane, grape sing·aha, "Anga jokna maiko dakbo? What must I do to be saved?" Uno maiko aganaha? Jisuo bebe ra·bo, believe in the Lord Jesus Christ, you and your family. Salantin jokaniko aganode, family-koba ra·chapenga ne. Salvation-de indakgipa gift ong·a, na saksan mamangsan jokani ong·jawa, nang·ni gimin, na kakket jokaniko man·enga ong·ode, changsao nang·ni nokni gimikan jokaniona re·bagen. Praise the Lord. Ne, uni gimin an·ching name da·alo kna ra·gen, an·ching maiko dakbo, what must I do to be saved? De, iako an·ching niatode, Bible-oba agana gipin darang rama dongja, John odhai 14 pod 6-o agana, angan rama, angan bebe, angan janggi. Angni through re·jaode, Apaona darangba re·na man·ja. Iade Jisuni gimin. Mo? Uni gimin hai, amungbong anga gong·rake agangen ne. Jokani, how to receive salvation. Number 1. Number 1-ara ong·aha, hear the gospel of Jesus Christ and believe. Hear the gospel of Jesus Christ and believe. Jisuni nama kattako, Jisuni gimin, Jisuni nama kattako knaenba bebe ra·ai. Jeko knaha, uko bebe ra·achi. Number 1-de knana, hear. Hai gimikan aganna, hear. Na·chilkon dake mesokna, hear. Knanan nanggen ne. Jisuni gimin knakujana kingde jokani rama dongkuja. Kna ine aganengon saoba aganachiba knagen, aro poraichiba kna, knama knaja poraichi? Maibakona poraienga, ia kattarang nang·ni ka·tongo aganenga, nang·ni ka·tongni nachikolchi na knaenga. Uni gimin knachengna nanggen. Na·aba iano Koch Hajongrangko janggi jokatna sikode, mai dakna nanggen? Bisimangko knatna nanggen. Aro sawa knatgen? Hai, de aganbo, sawa knatgen? Nama kattako sawa knatgen? Isolni dedrang, Isolni manderang. Ya, mai dakgipa kam ka·giparangko an·ching Isolni nama kattako aganprakgipa ine agana? Sawarang aganprakenga? Oe, bebe ra·giparang. Indiba bisimangni ge·sa title donga mo? Missionary. Mo? Ba evangelist ine agangen mo? Evangelist, missionary. Na·simangni giljao dongama dongja? Na·simang ba an·ching gipin manderangko janggi jokatna sikode, jokkijagipa manderangko jokatna sikode, missionary watna nanggen. Evangelist watna nanggen. Aro uamango pangchake dongoba ong·jawa, na aro angniba kam donga mo. An·chingba aganna nanggen. Nang·chiba saobade Jisuko man·china. Amen. Ma·a-parang dedrangna skie on·na nanggen. Anga mitam jatrangko anga gronga, bisimang okamronga, bisimangde ma·a-pa bilongen dal·e ra·a. Mingsa kamko, mai kamko, dedrang janggi jokani gimin knachengna nanggen, Jisuni gimin knana nanggen. Ma·a-pani kattakode ra·jani gimin, bang·a ma·a-parangan neng·nika dedrangko janggi jokana ra·bana, uni gimin bisimang pamongrangko okamgen. Minioba ma·gipa saksa okamata. Aganade sakgittam dedrang dal·baengjok, bisimang norokchi ong·jawa. Bisimangna uiatna nanggen. Indiba an·ching A·chikrangde, indake chanchija mo, dedrang norokchi re·chong, anga janggi jokode ong·jok. Angni jik norokchi re·chong, angni segipa norokchi re·chong, bilongen komia A·chik manderang, an·tangni nokdangni manderangnaba janggi jokaniko man·na simsaka. Ma·a-parang, an·chingde bang·arangan Kristian ma·a-parang, an·tangni dedrang, su·drang, je dakoba salgichi soknan nangchongmotgen ine skelja, dake an·chingde effort on·ja. Indiba mitam jatrangko nika, jeni gimin angko Delhi ong·china, Manipur ong·china, bisimang okamronga. Dedrang maidakode janggi jokaniko man·gen, aro gnigipade dedrang maidakode Gisik Rongtalgipako man·gen. Ia minggniko bisimang bilongen dal·e ra·a. Bang·kide ong·aigen. Jisuko man·jokode, janggi jokaniko man·ode, bang·kide ong·aigen. Aro Holy Spirit-ko ia bi·sarang man·ode, anga jajrengna nangjajok. Bisimangna overflowing, abundant, blessed life sokbaigen. Uni gimin indake bisimangde ra·a. Da·alo an·ching knagiparangba, ba video-ko nienggiparangba, iako an·ching dal·e ra·na. Indide, na·a, nang·ni nokdang, jajrengani dongjawa. An·ching iano agrede bang·ja, indiba Gitel patina sienga. Ne, uni gimin number 1, knaatna nanggen. Jisuni gimin knakujaode, janggi jokaniko man·jawa. Knaosa, bebe ra·ani re·bagen. An·ching watatjaode, maidake knagen? Hello, knaengama? An·ching darangkoba bi·achi training ong·e, mo, maina aganpraknaba training nanga. A·bachengode jeba ong·jok, an·ching Bible-o man·aha. Indiba da·ororode mo, Isolni gifting baksa, an·chingba skill and training nanga. Jeni gimin, pamong Little Bird-ko anga gronga mo. Shillong-o biko grongchenga. Ge·sa program-o. Mo, Nectar program-o, unosa biko grongchenga. A·chikba donga ine angna agana, director. O, de mitela. Uni gimin uno grongchenga da·nang. Ia bilsiba sakbongakon A·chikrang donga, missionary training-na re·baa. Uni gimin train-ba ka·na nanggen, Isolni okamani training. No? Gisik Rongtalgipasa watatgen, Paul aro Barnabas-ko agana gita. Mondoliko agana, uamang okomu chakengachim aro Gisik Rongtalgipa agana. Iamangko, Paul aro Barnabas-ko angna, anga jeko seaha, angna bisimangko watatbo. "Separate Paul and Barnabas, whom I have chosen for my work." Gisik Rongtalgipasa choose ka·a Paul aro Barnabasko. Uni gimin number 1, knana bebe ra·achi. Mo? Uni gimin an·ching Watatarang odhai 4 pod 12-on ge agana. De, Watatarang odhai 4 pod 12. Acts chapter 4, verse 12. Acts chapter 4, verse 12. Changsa anga poraiatna, na·simangba Bible dongode nibo, ia kattako an·ching uiatna nanggen, aro manderang iako bebe ra·na nanggen. Watatarang odhai 4 pod 12. Iano agana, aro sakgipino pilakoba jokani gri, maina salgini ning·o ba ka·mao manderango on·na gipin bimung gri, jechi an·ching jokna nanga ba jokna man·a. Ia ge·sa mangmang bimungsan. Aro ua bimungara sawa, mai? Jisuni bimung. Iako an·ching knatna aganprakna nanggen. Aro ge·sa podko na·simang see rakkina man·gen. Ephesiasrangna Paulni chiti, odhai 1 pod 13. Iade ge·gninan ong·gen, Gisik Rongtalgipako man·anioba ong·gen, aro jokaniko man·anioba iano ong·gen. Ephesiasrangna odhai 1 pod 13. Iano maiko agana, anga changsa poraiatna. Ephesians 1:13. Unon bebeni kattako chong·motan na·simangni jokani nama kattako knaenba, na·simangba uo bebe ra·enba, ku·rachakani Gisik Rongtalgipachi na·simangko mohor suako man·aha. Ne, Jisuni ba janggi jokani ba Gisik Rongtalgipana kingking man·aoni maidake re·baenga, knachi, bebe ra·achi. Uni gimin, an·chingni dedrang, bang·aba janggi jokna sikode, Jisuni gimin knachengbo. Bang·arangan sing·a ne, badiako agangen? Jisuni atchiako agangenma? Jisuni miracle-rangko agangenma? Jisuni gimin knatara badiako aganna nanga? Iakoba mitamde sing·a. Na·simangba sing·engen gisikode. Jisuni giminde Mati, Mark, Luk, Johan, Gital Niam gimikko donga, Gitcham Niamba agana donga. Badiako agangenok? Name knabo. Na·a jekoba aganbo, indiba bebe ra·ona rimbana sikode, jokatna sikode, Jisu chisolo maiko dakjok, iako aganan nanggen. Knaengamo? Chisolo Jisuara maiko dakaha, ia kattakode na·a watgalna nangja. Jekoba na·a aganchina, indiba chisolni kattakode agan tel·nan nanggen. Ne, uni gimin hai, 1-gipa Korintirangna odhai 1, 1 Corinthians chapter 1, 1-gipa Korintirangna odhai 1, pod 18. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. Pod 18. Ne, iano indake agana. Ia, chisolo Jisu maiko daka chisolni kattakode aganan nanggen. Pod 18-o aganenga, maina gimaenggiparangna chisolni katta gokani ong·a. Indiba an·ching joka man·enggiparangna ua Isolni mai ong·a? Bil ong·a. Ne, uni gimin, da·alo knagipa gimikan name knae ra·bo. Gibson ma·mangsan ong·aija, Pamong ma·mangsan ong·aija, Isol jakkalgen ine ong·ja. Gimikkon Isol jakkala. Indiba chingna okamani dongani gimin, chingna bang·bate account chinga on·na nanggen. Indiba na·simang, saobade school teacher ong·naba gnang, saobade dokan on·gipa ong·naba gnang, saobade ma·gipa, pagipa, na·a ramramari mande ong·naba gnang. Indiba, na·a Jisuni nama kattako na·aba aganprakna nanggen. Aro jeko aganprakbo, indiba maiko gualnabe, chisolni katta. Hai gimin na chisolni katta. Da·songsa chisolni katta. The message. Hai agana English, the message of the cross. Unigimin cross-ni kattakode agan tel·na nanggen janggi joknade. De. Unigimin number 1, Ephesians-rangna odhai 1 pod 13-ko man·gen, Watatarang odhai 4 pod 12, aro iano saobarang serikode, 1-gipa Korintirangna, Korintini Paul, 1-gipa Korintirangnani ortode, Paulni skanggipa chiti aro ne. 2 Korintirangna dongja ne. Mitamde chanchinaba donga, sagipa Korinthi ua ge·sa mondoli, gnagipa Korinthi ua ge·sa mondoli. Apsan mondolian, indiba chiti ge·gni seata. Uni giminsa, skanggipa chitiko, skanggipa chiti, ba First Corinthians, aro gnigipa chango seatgipa chiti jeko an·ching man·enga, uko Second Corinthians ine aganenga. De, uni gimin gnigipao re·baanha. Number 1, knana nanggen. Ba knatna nanggen. Aro bebe ra·na nanggen, bebe ra·atna nanggen. Gnigipa, maiko dakbo? Ne, hai aganna maiko dakbo? Mai dakgen? Janggi jokna maiko dakna nanga? Ya, Isolde gimikko dakjok, indiba nang·ni aro angni part number 1-de knabo. Uni gimin saoba kam ka·gija mandeba knana man·a man·jawa? Ja·a jak re·na man·gija mande knana man·a man·jawa? Ha? Knanade jak ja·a nangjaba mo? Man·aigen. Saobarangde nachilchi knaja, indiba bisamangnaba maiba knanikode Gitel on·na man·a. Ne, uni gimin knanan, uinan, ma·sinan nanggen. Ne, gnigipade ong·jok, gisik pil·enba napolna nanggen. Ne, gisik pil·enba knajok, bebe ra·jok, da·ode chu·gimik Isolchina ba Jisuchina re·bae paprangko wate, papni kemako man·e napolbojok. Saobarang aganaba gnang, de gisik pil·ade tikan donga, napoljaba ong·aigenkon, inenba. Mo, saobade agangen, chisolo ua dakaitde napoljajokba indiba salgichi re·angaba. Saobarang agana, chisolo Jisu baksa sakgni dakaitchimba mo. Saksade salgichi re·anga, re·angama re·angja? Uan skanggipa Jisu baksa re·anga, Pitorba re·ja, darangba re·ja, indiba cha·ugipa saksasa, namgijagipa papisa, Jisu baksa chisolo sigipa, uasa re·angchenga salgichi. Ne, uni gimin saoba aganode, angde napolgijaba salgichi re·genkon inode. De, indide na·aba chisolo sibojok, indide re·anggen. Jeba ong·bo, an·chingde ukode aganade man·jawa. Indiba, ne, napolaniba, iaba dal·batgipa Jisuni ge·etani. Uni gimin bang·a giljarango, mondolirango, ia minggnikode an·chingde bilongen dal·e ra·a. Ge·sade napolatani, aro ge·sade Gitelni me·atam. Ne, uni gimin bang·arangni iakode sacraments. An·chingni dingtang, an·chingni niamrangko an·ching ja·rikjanaba gnang. Indiba ia niam ge·gnikode an·chingni tom·anio ia niam ge·gnikode an·ching jakkala, number 1-de napolani. Aro gnigipade Gitelni me·atam ra·ani. Indiba Jisuni dal·batgipa ge·etaniara mai? Ka·sagrikani. Amen. Ka·sa dongama dongja? Ya, sawa sawa ka·sa donga? Hai, jakko mesokatbo. Saobade inditan ka·sa donga, saobade indita, saobade. Ya. Sawa sa Jisuna ka·saa? Sawa sa mondolini gimikna ka·saa? Sawa sa pamongrangna ka·saa? Pamong donganiko mesokengakon. Sawa sa bobilnaba ka·saa? Ayo, bobil donga na·simangni? Ha? Ge·sa biapo anga sing·achim. Sawa sawa pamongna ka·saa mondolio? Gimikan jak songa. Angna jakkon donaibone. Anga minggnigipa sing·aniko sing·gen. Second question. De, ong·gen, sing·aibo inaha. Pamongna kidney nangode, sawa sawa kidney on·gen, an·tang kidney-ko pamongna on·gen? Jakko songe dongaibojok. Aro jerangan pamongna kidney on·na man·jawakon ingiparangde jakko ka·maona ra·anbojok. Gimikan saksani ja·man, saksani ja·man jak ka·maona. Uni ortode, pamongna ka·sade ka·saa, indiba an·tangni kidney-ko on·pilede ka·sajawa. Ka·sagipade mai dakgen, on·ama on·jawa kidney-ko? On·aigen. Uni ortode mai, gimikni ka·saa bilongen chona romo. Da·aloba Jisu an·chingko nienga. An·ching gimin agana, anga Jisuna ka·saa. Gimikan aganahamo. Indiba Jisusa uiane sawani ka·saa, ka·saa bata donga. Nang·ni ka·saako ojon ka·ode, ojonko man·gen toode mo. Baita kg, baita pua, na baita ton, baita mon, nang·ni ka·saa Jisuna? Ne? Chanchi niama nija? Nipabojokmo. Duk ong·engjok gimikan de, aganjawajok anga. Jisuna ka·sabatgipa mo. Pamongnade ka·sana. Kidney nangode on·jawa. Inchikna ka·sajawa. Na ka·sa. Hello, pamong, good morning, unasan ka·saia. Happy New Year, Merry Christmas, ianosan pamongna ka·sa. Basakoba chola patsa on·gen pamongna iano ka·sa. Indiba chong·motgipa ka·sara bao, bano, mai ong·a? An·ching chanchinina. Ne? De, unigimin ia program matchotode, an·tangtang pamongna chola bri on·bo ne. Maiba namakode, ka·e on·bo. Noko wak dokode, wakni ja·ping ba skode pamongchi re·angna nanga. Chinese-rangde, bisimangde wak dokode, bisimangni kamalna skoko on·ana. Myanmar, China, uarangde indake mande ra·a kamalrangko. Aro unigimin uamang Christian ong·ani ja·manode mai daken, bilsio changprakde Pastor Sunday ine ra·gen. Pamongrangni Robibar. Aro ua Robibarode pamongna gimikan gift ra·bagen. Aro pamongrang agana, bilsi gimikko dormoha man·ana bate, bilsi gimikko jeko man·ana bate, ua Sunday, Pastor Sunday-o bilongen patianiko man·a ine agana. Na·simangniba dongenba dongjaenggen, indiba iaba ge·sa nama practice mo? Dongama dongja? Dongkuja, dongja ine agana, dongkujaenga ine aganbo. Uni ortode donggen aro mikkangchi mo. Dongama dongja? Dongkujaenga. Iasa namaba mo. Uni ortode ma, oh, dongatgen. Namao namjawa? Angna ong·jani, anga an·tangna chanchinabe. Iade an·tangnasa aganengjokni chanchinabe. Na·simangni pamongnasa ne. Je pamongan na·simangna okumu chake grape ja·sku dipane bi·rongenga. Na·simangna Robibaranti skiako tarie skie on·enga. Indiba na·simangna giljako batanjikon gualangengjok mo. Sawa gisik ra·a, re·anggipa Robibaro maiko skiachim? Bang·an gualahakon. An·chingde gisik ra·ja. We forget what pastors preach. Giljani ong·kajok, giljani, aiao, grapjok. Aiao, da·alni skia, da·alni ka·tongbuijok. Giljani na ong·katangjok. Hai, chips. Chips an, krap, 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 krap. Gualangaijok gimik skiako. Maiko skie ra·bajok da·alde? Maichim. Grapade grapachim anga. Inde maiko skiachim? Gualjok. Ne. Indiba pamongna ka·saode, de, maikobade on·bo. Ong·genma? Ka·sade on·a. Gimik on·ade ka·sachi ong·ja. Indiba ka·saode on·a. Ne? Every giving may not be out of love, but when you love, you will give. Na? Amen. De. Okay. Kemudian gnigipade Acts chapter 2:38. Watatarang odhai 2 pod 38. Iano gisik pil·ani gimin aganenga. Ne, hai nina. Mo gisik pil·ani aro napolani gimin. Acts 2:38. Iano nigi Pitor aganchakenga, jensalo manderang sing·aha, chinga maiko dakgen ine sing·aha. What shall we do, Peter? Janggi jokna ba Gisik Rongtalgipako man·na maiko dakgen? Unon Pitor uamangna aganaha. Na·simangni papko watchina, na·simang sakantian gisik pil·bo. Ne, gisik pil·bo. Hai gimin agana gisik pil·bo. Man phirao. Hindichi agana mo, man phirao. Uni ortode an·ching Isoloni chel·e re·angengachim. Iako re·e dongode norokchi ga·akgen. Aro uni ortode turn, repent. Isolchibak. U-turn. Aro Isolchibak re·babojok da·ode. Skangde Isolko janggilate an·ching norokni ramakosa re·angenga. Indiba repent ine aganode gisik pil·e Isolchina. Watatarang odhai 2 pod 38. Mo, pod 38. 38. Ade, poraipawo sir. Mo? Unon Pitor uamangna aganaha, na·simangni An·chingni paprangko watchina na·simang sakantian gisik ra·bo. Aro Jisu Kristoni bimungo baptize ka·ako man·tokbo. Uno na·simang Gisik Rongtalgipako on·ako man·gen. Mo, janggi jokaba man·gen, Gisik Rongtalgipako on·akoba man·gen. Uni gimin, gisik pil·bo. Ne, gisik pil·bo. Gisik pil·boni ortode chu·gimik, beben. Kattachisan ong·aija, mitamde kattachisan aganaia mo. Anga gisik pil·enga. Isolni nikanio, na·simangni nikanio anga gualaniko dakjok, daktaijawaha ine aganenga. Pil·e bilsi gnini ja·mano apsan kattako pil·e agantaigen mo. Gisik pil·ani bite dongja. Ne, indiba iano miksongade an·ching chu·gimik Isolchina an·pilbabo, re·bapil·bo. Aro Jisuni bimingo, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani bimingo napolaniko man·bo. Maina napolani ortoara mai? Nang·ni gitcham mande Jisu baksa sijok, Jisu baksa gopako man·jok. Da·ode, jensalo na·a chioniko saldoenga, uni ortode, Jisu baksa na·a gital mande chakatbajok. Aro Jisu baksa na·a salgirango asongjok. Na·a da·ode gital mande Jisu baksa ong·jok. Iasa napolani orto. Gitcham mande Jisu baksa sijok. Gitcham Gibson मर गया प्रभु यीशु के साथ. Mo, uni ja·mano gitcham Gibsonko gopmanjok chi ning·ao, jensalo an·ching donga. Mo, indiba jensalo pamong chioniko an·chingko saldoenga, uni ortode gital Gibson Kristo baksa tangaha, chakatpil·aha. Gitchamde sijok bon·jok, aro gital ong·jok. Aro Jisu baksa salgirango pilak rasongko man·e asongaha. Gisikni gitade iasa an·chingni napolani ortode. Indiba an·chingde maina napola, oi, na bilsi ong·baijok napolbo, da·ande kracha·gen ne na ja·mande. Budepa ong·o, me·apa ong·o, buchuma ong·o, maina napolgen, da·o napolbojok. Indiba mitamde napola, ma·apani gipinni aganani gimin, ripengrangni aganani gimin. Na·ba napolgen, maha an·ching apsan napolna. De, de, de. Mamungko skie ra·ja, napolna nangani gimin napoljok. Mitamde maina napola, bia ka·na mo. Aiao, bia ka·nade napolnan nanggen. Te bia ka·mangmangna napola. Mitamde Christian school-o kam man·na nanggen, chakri man·na nanggen, Christian ong·osa on·gen, Christian chakri man·na gitasan mitamde napolaia. Indiba chong·motgipade Jisuko bebe ra·e, Jisuko uie, mo, ra·chake chio napolasa, uasa. Napolani orto bang·naba gnang, mitamde sing·anirangba bang·a, an·ching uarangkode discuss ka·jawa. Chi sakkion ong·ama, chiko toktopaton ong·genma, na chion sim·bolna nanggenma, chibimao ong·genma, na sagaloma, na Jerusalemchi re·na nanggenma, Jordano napolosa ong·genma, sing·anirang bang·naba gnang. Indiba iaban napolaba ge·sa mo mesokani, ba ge·sa ceremony gita, ba ge·sa uiatani witness, maiba a·bachengani, ne? Uni gimin gnigipade ong·jok, Jisuni nama kattako knaenba, bebe ra·enba, gisik pil·enba, napolani. Number 3. De, number 3. Romrangna odhai 10, 9 aro 10. Hai niatna mo. Romrangna Paulni chithi, odhai 10, 9 aro 10. Na kna man·jok Jisuni gimin, gisik pil·e napoljok, aro maiko dakbo? Maiko dakgen? Mo, Romrangna odhai 10, 9 aro 10. Mo, dena poraigen, sir, dena poraibo de, ka·sapae. Maina Jisu Gitel ine nang·ni ku·sikchi ku·rachakode, aro Isol uko sigiminoniko chakatata ine nang·ni ka·tongo bebe ra·ode, na·a jokatako man·gen. Maina mande toromona ka·tongchi bebe ra·a, aro jokatana ku·sikchi ku·rachaka. Ne. Na srik srik Jisuo bebe ra·e srik srik donge, giljarangchi re·gija srik srik dongode, jokaniko man·genma? Man·jawa. Iano aganenga, ka·tong gisikchiba na bebe ra·na nanggen, aro ku·sikchi ku·rachakna, hai aganbo ku·rachakna. Confess. Confess-ni ortode uiatna nanggen. Mo, da·si an·chingni jongko an·ching example ra·aha. Iano silgipa jongko mo. Je me·chik bina ka·saengachim. Ne. Ua me·chik confess ka·jaode, aganjaode bia ma·sigenma angna ka·sa inenba? Ma·sijawa. Ne, minio sakgni ang baksa golpo ka·enga. Maina ia sakgni srik srik ka·sagrikenga, pante aro me·tra. Chingaba chanchie donenga, ua panteni abigipa baksa golpo ka·e dona. Iarangko an·ching mikkangchi nina inenba. Mikkangchi mo, maina chingaba match ka·na nanggen mo. Pamongrangde dal·a responsibility-ba donga. An·tangni member-rangna namnama mo see jikko man·atna. Sawa krabatgen, sawa krabatjawa, pamongsa uibata ne. Pamongchi re·angbo ne. Sawabako namnikode pamongchi re·angba, pamong, angade amikako on·titi mikchaengachim. On·titi. Bang·e dongkuja. Unigimin pamong na·a maiko agangen? What is your view? What is your opinion? Sing·bo pamongrangko. Pamongsa uia. Isolni gisikchiba uigen. Sawa nambatgen nang·na? Mo? Unigimin chingaba nigen golpo ka·e dongenga. Da·ode ia me·tra bi·sani, ia me·chikni bilongen sila. Ne, very beautiful girl. Aro bang·a panterang biko namnikna sika. Indiba chingaba biko protect ka·e dona mo me·chik bi·sako. Aro ia me·chik bi·saba bilongen nama. Anga iako dakbo inosa dakgen, daknabe inode dakjawa. Bilongen mande ra·a. Mo, Roman Catholic nokoni ong·a. Aro ia me·tra bi·sako da·ode bini ripeng, bini best friend. Ua best friend-de bia agankujaengachim. Indiba ua best friend-ni nokni manderangde ia panteko sing·na gita golpo ka·engjok. Aro angonaba phone ka·ata. Amikako chingni bi·sana chanchiengachim, na·a maiko chanchia? Angaba uno, aya, angade ukanasa chanchie dongengachim. Link-de gipinchi engjok. Mai dakbo? Mo, uko chanchiaha. Da·ode ia me·tra bi·saba uko, ia me·asaniko knaman·jok. Bikode sing·na gita bisimang tarienga inenba. Da·ode ia panteba angna phone ka·aha. Agana, Brother Gibson, bide architect, bilongen dal·a, Isol ka·saa bina chona bilsion, komia bilsion Isol bilongen ra·doaha. Bia aganenga, Brother Gibson, angkode amikani ma·gipa indigi indigi golpo ka·enga, angko okamenga, angkode bia ka·atna, bini demechik baksa, angde mamung saloba chanchia dongja indake feeling-an sokbaja binade, dede mai dakgenok? Abo na·a saobana ka·saengama? Oe, uko nang·na agana sengachim. De aganbo na·a sawana ka·saengaba, onti ontite gunko man·enga ro mo. Unigimin na·a sawana ka·saenga? Angade amikana ka·saengachim ine agana ro. Chinga grongade golpo ka·kuja, indiba basik basik text ka·a. Ia ong·on, biaba uijok, indake indake dakenga, angaba uijok, chinga sakgni confess ka·jok ine agana. Confess ka·jok. Maiko confess ka·jok na, angade nang·kosa namnika. I like you, God willing, I want to marry you. Anga nang·kosa namnika, Isolni skangode, nang·ko anga bia ka·na ska. Indiba, Brother Gibson-ko sing·chenggen. Uaba panteba apsan. Aro ia me·chik bi·sa apsan. Da·ode angko phone, angade hotel sokangjok, ge·sa biapo phone ka·aha. Rude golpo ka·jok. Uni ja·mano me·chikba text ka·ata. Dada, anga uia na·a namen busy. Indiba anga nang·ko grongna nanga, basakona Guwahati re·bagen. Angba uija maina gronggen, indiba agane ja·man, o de, de ong·gen. Uni ja·mande me·chikba apsankon aganaha. De chingade confess ka·aha. Ka·sako confess ka·aha unigimin uijok. Ne, an·chingba Jisuo bebe ra·aniko confess ka·na nanggen. Jisu angni Gitel, angni Isol, angko jokatgipa ine an·ching ku·sikchi aganna. Ne, gipinko uiatna nanggen, secret ong·e dongode ong·jawa. Ne. Ua pante, ua me·tra secretly dongode, mai ong·genchim? Ua gipin baksa bia ong·genokchim mo, confess ka·jaode. Indiba confess ka·aha, uiataha. An·chingba, Jisude uia an·chingni ka·tongko, indiba Jisunaba, aro gipinrangnaba, an·chingde Jisunisa ine uiatna nanggen. Amen. An·chingni aganachi ong·jaba gnang, indiba an·chingni kam bewalchi uiatchengna nanggen, aro nangode an·ching ku·sikchiba agana nanggen. A·chikrangan ua nambatgipa gitko sea mo. "I have decided to follow Jesus." Confess ka·jok. No turning back. No turning back. Da·si saobani T-shirt-o nikengachim anga. Oh, de chakatpabo hai jong. Eya. De, indake gimikna mesokatbo T-shirt. Hai mikkangona re·babo nikjaenga mitamde. De re·babo. Eya. Mo, de turn ka·atbo. Sawa ia gitko taria? Hai jakpadokna jolongna. Mo, de re·angbo da·ode ne. Sawa ia gitko taria? A·chiksa mo. Da·al A·chikni segipa git, a·gilsak gimikko dingtang dingtang ku·rangchi translate ka·enba ring·enga. Contribution of the Garos to the world. A·gilsakna dal·begipa contribution ian ne. Jatchio gipin jatrang chingasa sea inenba bisimang joton ka·achim ne. Ra·sekna joton ka·achim. Indiba bilongen fight ong·aha. Aro last-de agree ka·aha gimikan, beben A·chikrangsa seachenga inenba. Ne, unigimin iade Garo contribution, A·chikrangni contribution. Me·chikrangba kom ong·ja. Hai agana, me·chikrangba kom ong·ja. Merong jakkep. A·chik me·chiksa a·bachenga mo, merong jakkepko. Da·ode a·gilsak gimikko merong jakkep concept da·ode ong·aha. Unigimin Garo women contribution to the world, Christian faith-o, bebe ra·anio. Me·chikrangde kusi ong·aha, da·nang jakpadokna. "I have decided"-naba jakpadokna me·asarangnaba. Aro basakon a·bagen ia generation-ni contribution? An·chingni atchu ambirangna an·chingde kusi ong·e jakpadokengjok. Nang·na sawa jakpadokgen, maini gimin jakpadokgen? Easter Monday-ko iarangsa ra·bajok. Very good. Indakgiparangko, mo ringe, peke, indake rogiparangko, ia generation ra·bajok, jakpadokgen. Uko nangama? Unigimin galna nanggenok. Mo? Unigimin kema ka·bo iano saobarang manigiparang dongode. Maniaibo, name chanchibo, manina skang chanchi nibo. Ia manianiara Jisuna rasong ong·ama ong·jaba, Bible-o dongama dongja. Oe, Christmas-koba Bible-o sea dongja. Indiba Jisuna rasong ong·e an·ching olakkianigimin, manianigimin namede nikaia. Mo? Namaba nama. Bilsio changprakde. Ia, Jisu basako atchia darangba uija. Indiba, de, 25 December-kon ra·aha. Ia, Isol agangen, "Hei, iade ong·ja. Olakkinabe na·simang." Indide ong·ja mo. Ua saloba inditan patiani sokbaenga. Uni ortode Isolba approve ka·a. Ne, Isolni ra·chakaniba donga. Ne, unigimin an·chingni ia chasong, what are you going to contribute to the world? A·gilsakna maiko on·gen? Hai, sambonokon niaganbo, na·a maiko on·gen? On·genma? Isolo bi·bo. Gitel angna u·iatbo, anga maiko on·gen? Mitela da·oni worship dilgiparangko. Mitam A·chik gitrangde dingtang dingtang ku·rangchi translate ong·engjok ne. Jedake Gitel anga iano. Mo? Probhu moi iat asu. Aro mani anga knaha Bororangba ia gitko tariaha. No? Gitel anga iano. Ua git mo? Ia gitko da·ode Assamese tariaha. Probhu moi iat asu. Probhu moi iat asu. Stuti koru moi tumar. Ramani ude Borochi knaha. Angba uija, indiba Borochi ia gitko ring·enga. Chingni uigipa panten, chingni fellowship re·bagipan. Bian iakode Borochi translate ka·jok. Indake mo, ja·manchide angko rongtalatbo re·banga ingipa git mo, Jisuni an·chichi angko su·srangbo ingipa git. Ukoba gipin ku·rangchi tariengjok. Nama, haita iarang contribution ong·anggen. Ia chasongni an·ching bebe ra·giparangna, olakkigiparangna contribution. Indiba an·chingba chanchina, what are you going to contribute? A·gilsakna maiko na·a on·gen? YouTube video, Facebook post-rang, ba maiko na·a on·gen? Maikobade on·bo. Hai sambao dongboko aganbo. Maikobade on·bo. A·gilsakna. Bebe ra·anina. On·genma? De, uni gimin skanggipade ong·jok, Jisuni nama kattako uiatbo, knatbo, bebe ra·atbo, gnigipade, gisik pil·e baptize ka·aniko man·bo, gittamgipade, ku·rachakbo, aro ka·tongo Jisu chakataha, Jisu siani chakataha, Isol chakatataha iko bebe ra·bo. Minggni da dongkuenga. Number 4. Ne, number 4. Ne, ku·rachakon ong·aigenma, bebe ra·an ong·aigenma, aro maiba dongkuengama? Jakob odhai 1, James chapter 1, verse 21. Jakob odhai 1, niatna mo, Ibrirangni ja·mano Jakob. Jakob odhai 1, pod 21. James chapter 1, verse 21. Jokani gimin iano aganenga ne. Jakob, James chapter 1, verse 21. A·chik Bible-ode page number 271, dal·gipa Bible ong·ode. Jakobni chithi, iaba chithi mo. Jisuni jonggipa Jakob. Aiao. Na, Jisuni jonggipaba chithi sea mo. Na·ba seama chithi, panterang? Chithi na dingtangko chanchia ia mo. Deba ka·saani chithiko iano Jakobba bebe ra·giparangna mo, bilding bildang ong·giparangna seatenga. Jakob odhai 1, pod 21. Mo? De, an·chingni sir poraitenga unte na·a ka·sapae poraibo mo? Uni gimin pilak moilako aro namgija dakani suakaniko gale, na·simangni janggiko jokatna amgipa ge·gimin kattako sontol ong·e ra·bo. Mo? Na·simangni janggiko jokatna amgipa. Mo, na·simangni janggiko jokatna amgipa ge·gimin kattako sontol ong·e ra·bo, sontol ong·e manibo. Ne? Act on the word of God. Humbly accept the word of salvation. Jeko ge·etaha uko sontol ong·e ra·bo. Ne? Mitamde Bible-ko ma·dike poraia mo, sontol ong·e poraija. Sontol ong·e ra·ja. Isolni katta knana mitamde re·baenga, maiko bia skigena knagen ne. Maiba mistake ka·ode rim·gen. Mitamde nikeba, mo, skiarangko knana re·baa. Maiko mistake ka·gena rim·gen, Jisukoba indike mitamde re·baa. Da·alde biko rim·gen. Jeko agangen, unon biko trap ka·gen. Munio saksa angko, iako skiako apsankon skiengachim Bible study-o. Uno saksa me·chik re·baaha, re·baenba angko agana. Oh, nang·ni skiani ortode, an·chingni kamchisa janggi jokaniko man·gen mo? Na aiao, na asongeba na iakosa na skie ra·jokma. Isolni ka·sachisa janggi jokaniko man·engachim, indiba an·chingni ka·na nanggniko anga aganaha, indiba kamnide agana sikja. Na skiaja indike, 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 indike. Oe. Oh, kamchi janggi jokaniko man·a. Indide, maina an·ching Protestant-rang, maini gimin an·ching ge·etaniko manija? Aba ma·sibangja, oh, angko bano bia rim·na sienga mo. Bano rim·na sienga. Jamanda aganaha. An·ching maina Sonibar salko manija? Maina Robibaro an·chingara maniskaenga? Aba ma·sia de. Nang·ni confusion-o nang·ko confuse ka·gen da·ode. Nira aganaha de. Madam. Oe, Sonibaran neng·takani sal. Kristo neng·taka salni Gitel ong·a. Kristoko man·ode neng·takani chu·sokjok. Robibar salo Jisu chakataha. Uni gimin Gitelni sal inesa ikode ra·a, neng·takani sal ine ra·ja. Ne, it is not a day of rest. It is not Sabbath. But it is the day of the Lord. Robibarko mania, maina Robibaro Jisu chakatpila. Gnigipa, Robibarosa Thomasna pile Jisu mikkangpaa. Robibar ong·enggen, maina salko chanatode. Aro Robibarosa mondoli a·bachenga, Gisik Rongtalgipa Robibarosa re·baa. Uno bia agana, Gisik Rongtalgipa Robibaro re·baa bano sea donga? De, namjok. Madam, Bible-ko na·a name poraibo. Pentecost-ni salo Gisik Rongtalgipa a·gilsakona re·baaha, bebe ra·giparangna jringjrotna dongna gita. Uade Robibar salsa, Day of Pentecost. Name chanatbo 50th day, Harvest Festival. Iade Robibarosa. Aro ua Harvest Festival-o gimikan Jerusalemona Isolko manina re·bachim. Unon, beben, Jisuni harvest-ko, Jisuni mi ra·aniko, ba gom ra·aniko, maina Pentecost-de gom ra·ani, chimongani salsa. Gom chimonga gita chacha, a·gilsakoniko, 3000 mandeko, skanggipa toaniko aro tobate man·na sika. Indake. Poraibo uni ja·mansa an·ching sing·na ne. Re·angahamo. Uni gimin basakobade an·ching manderangko trap ka·na an·ching sing·a. Ba an·ching trap ka·na gita an·ching knatima. Indiba an·ching name Sastroko poraina, name uina. Bible-ode agana, je jokani kattako na·simni ka·tongo ge·aha, sontol ong·e ra·bo. Ne, Isolni kattakode sontol ong·e ra·na nanga. Let us receive the word of God, obey the word of God humbly. Aro badiako an·chingna nanga, badia an·ching ka·jaoba Kristoo chu·sokaha. Uko an·ching name uina nanga. Gitcham niam, gital niam. Maini gimin gital niamko on·jok? Ne? Gitcham niam chu·sokjani giminsa on·ahabamo. Uni gimin maiba kattade donga, iako an·ching ui ra·na. Jeba ong·bo, indiba an·ching Jisuni agangipa kattarangko an·ching manina. Uni gimin ua madam sing·a, indide mai niamko Jisuara on·aha? Bible-o agana, Jisuni ge·sasa niam. Mai niam? There is only one law, the law of Christ. Aro ua law-ara mai, ua niamara mai, ka·saa, love. Ne? Love. Ia ka·saon gimik chu·sokgen. Ne? Ka·saode pamongna on·na sikgen, pamongko manderangna sikgen. Ka·saode ma·mal gimikkon, gipin ma·malkoba na·a manderangna on·na sikgen. Ka·saode na·a an·tangko onatgen. Mo, ka·saani definition, 1 Korinti odhai 13-on dita nitoe sea gnang. Mo, Bible gimik ka·saani gimin agan. Aro ia ka·sade maidake re·baa, Romrangna odhai 5 pod 5-o aganenga, Isolni ka·sako an·chingni ka·tongo rudatbaha maichi? Gisik Rongtalgipachi. Hai agana Gisik Rongtalgipachi. Man·ama man·kuja Gisik Rongtalgipako? Ha? Man·aha? Aro man·na sikgiparangba dongkuengamo? Mane iade chibima gita chacha. Toaniko aro tobate man·na sika. Indake. Toaniko aro tobate man·na sika. Indake. Matthew chapter 10, verse 22. Matthew 10:22, an·chingni sarin ka·sapae poraibona name poraiatenga nang. Matthew 10:22, Mati odhai 10 pod 22, Jisu aganengane. Aro angni bimingni gimin na·simang pilakni mitchiani ong·gen. Indiba chonkamana kingking chakchikgipan jokatako man·gen. Ya. Bon·kamana chonkamana kingking chakchikgipan jokatako man·gen. Jisu maiko aganenga? Jisu aganenga, aro angni bimingni gimin. Jisuni bimingni gimin, na·simang pilakni mitchiani ong·gen. Mitchigen ne? Jisuko bebe ra·ode manderang mitchia. Mitchia mitchija? Oh, sao mitchijok na·simangko? Mo? Ripengrang mitchia, oe. Pamong na singanenba, Kristianrangba suda mitchiaigen mo? Mitchia, bebe ra·giparangkode mitchia. Ya, aro na Gisik Rongtalgipani kattako anba aro mitchibatgen. Mo? Uni gimin mitchiani gadangrang donga. Aro an·chingko mitchia. Jisu agana angni gimin na·simangko mitchigen. Ne. Jisu agana mitchigen an·chingko. Jisuko mitchia, an·chingko maina mitchijawa? Mitchigen. Indiba maiko agana na·simang angni gimin mitchio? Ya. Indiba mitchioba na·simang watnabe, mo? Watnabe inde sere dongja, indiba ua feeling de donga, mo? Indiba chonkamana kingking chakchikgipaan uasa jokaniko man·gen. Na? Amen. Mo, nono kusini last-ona jen donggen. Jisu baksa. Uasa jokaniko man·gen. Jatchio gipin baksa katangode, katjawa uia. Indide, man·jawaha Jisuko. Uni an·ching simsakna ne. Basakobade an·ching worship dilgiparang ong·naba donga, skigiparang ong·naba donga, pamong ong·naba gnang. Indiba an·ching name Jisuko rim·e dongjaode, an·chingba srete gipinchi galaniko man·gen. Unigimin bon·aona chakchike jeko na·a man·jok, je gospelko na·a man·aha, je nama kattako man·jok, uko na·a rim·bojok. Iako watnabeha. Ne, Jisuko watnabe, Jisuni nama kattako watnabe. Indide, na·a jokaniko na·a chong·mot man·gen. Unigimin ia mingbonga kattako an·ching da·o skie ra·jokbo. Mai mai mingbonga katta? Number 1, janggi joknara an·chingni part-ara mai? Nang·ni aro angni part. Isolni part Isol ka·engjok. Indiba nang·ni aro angni part mai? Number 1, knana nanggen. Aro knachi bebe ra·na nanggen. Mo, gnigipara mai? Gisik pil·e an·ching Jisuni bimingo mo, an·ching Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipani agana, uan Jisuni bimingoba an·ching baptize, mo, an·ching napolani. Gittamgipara mai? Ku·rachake bebe ra·e. Ku·rachaknan nanggen ne? Angade Christian. Hai aganbo, angade Christian. Angade Jisuni. Nang·ni ka·tongo sawa donga? Jisu donga. Maidake napa Jisurangni ka·tongo? Operation ka·e napama? Bebe ra·chi napa. Jisuni ong·e sawa nape dongenga nang·ni ka·tongo? Gisik Rongtalgipasa mo. Uasa mohor su·aha. An·chingni ka·tongo Jisu dongani ortode physical Jisu ong·ja mo. Indiba Jisuni presence an·chingni ka·tongo donga, ni spiritual presence. Uni ja·mano brigipade an·ching Isolni katta mo, jeko an·chingna jokani kattako on·aha, uko an·ching sontol ong·e manie ra·e. Unosa an·ching janggi jokani. Aro bongagipade, bon·aona kingking, hai agana bon·aona kingking, chonkamona kingking, chakchikgipa. Hai sambango dongkana chakchikbone. Ia sambango chakchikbone. Dakgipa nang·ko mitchinaba gnang. Na·a chakchikbo. Sawa sawa bilonge mitchianiko man·enga, hai jak songatbo. Oh, mitchia an·chingko mo. Jajrengnabe, Jisukoba mitchia mo. Saksa pamong angko aganengachim. Brother Gibson, angade pamong ka·jawajok. Aiao. Bera aganenga, angade pamong ka·jok. Knaia mo? Mesokaigen, iano mesokatna mo. Angade pamong ka·jawajok ine aganenga. Angna mainasa? Bia agana, angnade darangba ka·saja. Darangba angna ka·saja, uni gimin angna pamong wataigenok ine agana. Oh. Angna ka·sako chanchie, ka·sako man·na miksonge pamong ka·ode, chong·motgipa pamong ong·jane pamong. Don't expect love from others when you serve. Jisuchi niatbo. Inditan manderangko an·sengata. Inditan manderangna skie on·a. Inditan manderangna cha·naba on·a mo. Maiko cha·ata? Gita, na·tok mo. Indiba Jisuni chisolo re·ango, sawa sawa re·anga Jisuko dakchakna? Darang dongja, sakbongasan mo. Sakbri me·chik, saksa me·asa Johansan. Darangba gimikan Jisuko galekata. Paul, inditan mondolirangko bian a·bachengajok, bia patianiko ra·baaha. Inditan leaderrangko bia tariaha. Indiba sawa Paul baksa last-ona donga? Paul chithi seatenga mo Timothina, last letter. Chithi. Aro uno aganenga, gimikan angkode gale watangaha, angkode watangaha. Everybody have deserted me. Saksasan ang baksajok. Sawa? Ha? Oh, Rongtalgipa Gisik donga, Jisu donga. Indiba mande gitade saksasan dongaha, Paul baksa. Nibo an·chingba uija mo. Luke. Doctor Luke. Bia mangmang Paul baksa dongrika da·nang. Biade tangkana mikbokgipa doctor ong·ja mo. Mitam doctorrangde tangkanasan ka·aia. Da·ororo, skangde ong·ja. Mitam nurserangba tangkanasa da·ororo. Indiba Luke, biade Paul baksa last-ona biade donga. Namgipa doctor. Paulni private doctor. Inditan nama. Uni gimin anga pamongko agana, pamong, Jisunaba darangba dongja, Paulnaba darangba dongja. Na·a aro angaba an·ching expect ka·nabe. Nang·ni dukni somoio, nang·ni gimik giljani mande re·bae nang·ko dakchakgen, iako expect ka·nabe. Isolchi, Jisuchi nibo. Look unto Jesus. the author and perfecter. Jisu sisang nibo. Mo? Aro uni gimin aganaha, fellowship ong·china, gilja ong·china, an·ching darangchi nijawa. Jisuchi nie ka·aibo. Uni gimin saobana diriani ong·china ne, an·chingkode mitchigen. An·chingko watgalgen. Indiba saksa an·chingko watgaljawa, uara Jisu. Gisik Rongtalgipa. Mamung salo watgaljawa. Amen. De, mitela. Gisik Rongtalgipani giminde ja·man aganaijok mo. Gisik Rongtalgipako man·ade maiko dakbo. Uko an·ching ja·man aganaigenok. An·ching da·ode iano matchotatna. Maiba sing·ani dongode, sing·na man·gen ne. Toaniko aro tobate man·na sika. Indake.